Monus ne li ha pev. So, eh? Io i cav. Con me. Ni cav con me. Ora mi un di pegella, corriere. Ja, bella san minchi viste, sti a bluscrati. Che becca se gas nato vestiti crocchem. Niet prima, zet. Inge da pippa e coco, eh? Non vattemi sino via, eh? Sat kire kastet või midagi. Kuule. Ippa kuule. Ah, me vaatame vä. No, jah. Siin oli ilgelt vareseid. Kuus varest oli siin kohe. Vee ääres. Tea, mis pesad neil siin on. Igatahes on lahe, on ju. Hea tuul on praegu. On ju. Niimoodi, jah. Sul ei olegi joogi jänu. Mõtlesin, et on ilge jänu, aga ei olegi. Või see on õige koht joomiseks või? Mis plaanid sul on? Sellise ilmaga on juba mõnus väljas istuda ja jalutada. Väga lahe. Ilgelt mõnus. No nii peale. Tule. No vaatame, kas me näeme parte ka või? Praegu pole meile keegi ükski üle tulnud siia. Ei tea, kus nad on peidus kõik. Nii, lähme siit poolt ülevalt. Kõik oksad on vaja ära nuusutada. Sest et seal on huvitavad lõhnad. On, on. Lõhnaekspert. Siin on mõnus känd istumiseks looduse poolt. Või siin on väga hea selline natukene viludas päikese käest. Suvel võib siin olla väga hea. Vipe, mis sa arvad sest loost? Oled nõus või? Küll seal võib ikka lõhnasid olla. Igast koerad ja kõik, kes siin käinud on. Bukett, mis sugune või? Me jõudnud siia poole. Ei jää, kes siis on äält tegi ipä. Meditatsiooni ja nuusutamise kohe. Kõik võitab tuult.
Varesid on palju. Näe, üks väike part on seal. See aga seda näha väga väike. Mis näed, Ibe? Põnevad seal. Päike on ilus. Kas me liigume edasi nüüd ippe või? Kus on liblikaid? Liblikaid on juba päris palju. Oleme jõudnud nautimiskohta. On jah. Vaatame vaade loigule. Mis veel? Niimoodi. Mis seal põnevalt on? Ah, nii. Tuul on hea. Siin on vaja koju viia. Nii, mina näitan, kes on peremes. Mina olen peremes, mis on nööri koju. Jaa, mis rihm tuleb siin mind kiusama. Vaata, ma viin selle koju. Niimoodi, selle rihma ma viin nüüd koju. Niimoodi. Vaat, nüüd läheb koju see rihm. No lähme või lähe. Mida sa takistad mind kogu aeg siin? Ma mustan siin rihm. Niimoodi see rihm läheb koju. Lähme. Selle rihma viime koju. Vaat, nii.